Seo Bus Rothar Bóthar na treo atá ag ceiliúradh a chéad bhreithlá an teachtansa. Bhíonn páistí tuismitheoirí agus muir ar an mos ag dul chomh le scoilarsa agus scoil ag náid ag gcathair na nGaillimh. Tá an Bus Rothar bliain d'aois, agus leanimid 3 uair seachtain céadaon deirdín agus daine, agus spra léing agus na páistí dul ar roir. Chomáile sin dúnach an bóthar díreach las mod an scoil le freastal ar ghaltaí ag siúil agus ag roithíocht chun na scoile. Is ahrúhór an scoile tá an mar bhíoh beidir 600 cara tíocht nuas an bóthar beag seo. Agus in is siúil na páistí bíonn siad ar scútar, tá go leor buntartí baint leis, bíonn na páistí bíonn siad ina núiseacht ar maidin, bíonn an spríach go beteach síos an bóthar agus tá siad déanana an-difriocht gan timplacht. Is málam an Rothar bus mar feiceann mé macóide ar gach maidin. Is málam an Bus Rothar mar tá sé iontach álaíocht. Aisling na gona bháin, Nuacht Cúla4, Cathair na nGaillimh.